Hello everyone, Jotono Lamsogo ani Chikon sa YouTube channel. Tini khe ang mamui songnani bo phunukliya. Tei tam chanai bolong kholong thangmani video bo phunukliya. Tamni Himalaya tini 4th July. Hayadi ba tini 4th July. Engke tamni bagai ang mapaika. Especially tini Chini habu bagra ni asai masal sara jupra ni borok sara wol ni borok no saimanjak je tini bubagrani birthday ke bubagrani birthday ni bagai no ang tini kisasa kok thai ni bisingtei muituni mangpli muituni kok sanam sunguta ani YouTube channel ni bisingtei ke norok bahai nangjaka puilan chimi pai thak jora khnawi nai dita hingke norokno jotono khakaham tai lamsogota hingke ang bubuakra bai first time 2019 face to face jeng bini rasbario thangai jeng malaikha tai abon yagolo gereng no malaikha bubuakra bai hingke wai no malai laikha tai face to face bo salaikha plus ang bubagra bai belai kheno hambai ya pharo o video bisingtei je pro first tam chanai 2021 election tipra mothani je election TTADC ni election ta afro election camping ni bagai bubagra sakbo asuk sara tiprao gurina bagai asuk মানে সম্ভব ইয়াতা ওয়াইরে ওয়াই রুট বাই রুট বাই থানানি বেলাই কেন কষ্ট ইয়াদিবা হিংকে হেলিকপ্টার বাই থাঙ্গো হেলিপ্যাড বাই থাংলাইও হিংকে বেলাই কেন আং বেলাই কেন তামজনে কপাল কাহাম বেলাই কেন কপাল কাহাম আং হেলিকপ্টার মা কাখা বুবাগরানি লgi হিংকে বনবাগেন আং আবকো নুদিনো পগি মান ya বেলাই কেন হামবাই ya ফারো bubagrano tini hai sal bini happy birthday ni jorao ang pokna kokya hingke bon bagen an ni o YouTube ni bisingtei joto bai no ang bekhani kok share klaiman bisingtei ang sanam sungota hingke bubagra to saimia bo to busy borok amtei chikon mikon YouTube channel borobo nai tong nai hayadiba haifono happy birthday bubagra belai keno respect ru bubagran belai keno hamjago bubagrano hingke ang 2019 ni simi bubagra bai chini laimani yagulo ang tamnuk mangkha nugui mankha je bubagra ni sako belai keno humble belai keno koinene tongmung belai keno down to earth borok bo raja ni busatutei se bo busuk koinene bo chini leader rock no chini tam chanai neta rock no phurungna bagai tei sana bagai bo kabangma sign ni bisingtei bo phunukna chaitokha bo nugui na je thai kereng thayo chair rock koluk laya asukna ni thai rock koluk laya hangke bo tam khlaiga bo khud nije sak bai thang tolao ongkhorei bo hawa asugu hingke aboni sign ke sabo saiman kha saimania ang bo saimia phiaba ang khe jen ang nukmanita belai kheno bo mane sakno mane phunuk tam chanai chini borok no bukha ka ham khanya bagai tei koinine khlaina bagai mane abo hai sign phunukna musunguta bo hingke baksa leader bujikha baksa leader bujia hingke naidi bo abo bo phurungka chrai rokma youth engthong leader engthong jotono abo phurungka baksa ke srungi narakha baksa ke srung naragya hingke ang abo kaisa bini thani nukha asuk raja ni busatutei se bo hor sal khapurmui tongo tiprasa ni kami bisingo chaya nungya khlaiei bini thutai se busuk rang mane kok ni kokta rangsak ni thutai se bo busuk bising habui
कुनु थायो खि सुतुइ बाहाय कुनु थायो जामुं हामया नुंमुं हामया abo haibo sacrifice khayu chini bororok no muthangna bagai bini thani no ang nugui mangkha raja ni busa tutui baksa raja ni busa yapano ganang bororok ta je ganang bororok baksa ke ganang yapano busuk attitude busuk mane amtui hai kosto soi mania hayadi ba hingke bini thani abo kaisa kaham nugui mangkha hingke naidi muitu khaidi norok bubagra busuk bukhakwar busuk kaham busuk bukhanang tiprasarok ni bagai 2020 first pandemic ni je first corona je mahamari hinmani a je ruk kotorma phaimani sara india sara walo je corona asuk kirmasing sa ruk phaika ajorawo muitu khaidin rok bubagra busuk sara tripura ni borok no sara tripura ni student no nogo kipil na bagai nogo phaina bagai bo sak baithang bo busuk jeni bini rang baikhana busuk kuti baikhana rang hingge ajora bonai di wansuk nai di norok asuk kokolok sayawi norok wansuk nai di bini busuk ngko bukhakwar tai juda neta ganang phono asuk buskango phaya baksa phayo baksa phaya hingke bubakra ke 100% bo approvo chuba uchin tiprasarok no 2020 hingke aboni yak ulokhai je biang jeni kaisa thai je tui asuke tui kebangma nok asam bo even north east ni kebang kereng thayo je jagao nobar kotor nini earthquake haimani thayo phono ngko phono tam janai tui kotor talang thanga nokro aro bo mairum truck kaisa ngko ang mutu pokhata bo chubanani belai khono mane kesrang chin bororok no chubana belai khono kesrang bon bagai no bo tabuk phono nung kaisa thayo jodi romdita tiprasong bagai kunu ekta somosya phaika hangke bubagra simine se buskango phainai norok abo poito de tong tai juda bororok phada phain phaya sia কিন্তু bubagra kai bo 100% bo chubanai no chubanai je mansak bini yako je tongsak hingke tabuk to rajtantro ba tamhin bono bo rajtantro liya ba bo belek no bukhar waijak abon beno bo lama rutugui tongo chin bororok no bahake yok sama mannani chini thinang rok no bahake muthangnani bahake borong ni manthai soktai bahake borong ni thinang ni bagai ulo jahate kunu andolon khayawi kunu choba khayawi direct mana bagai bo tabuk chaito ke tongu hor sal hingke bo hai bubagra no jeng hamjak ya hangate sapno hamjak nai hayadi ba norok no comment khaila bo hai raja no bo hai bubagra no respect ri ya hangate sapno respect re nai jeng tomung no tabuk যদি যত সারা tiprasa leader যদি কক ন বুজিবই humble খাই কইনে খাই যদি কক থানসা কক বাক্সা বুবাগ্রা বাক্সা ফাইকা হাঙ্কে চিনি ও হা সারা ত্রিপুরান যে চিনি হা ইন্ডিজিনিয়াস ni ha abo mani manu tomungno jong unity tongkhai hayadiba tomungno jong unity tongkhan ke norok buji khanamle o kok kolomi tongkha abon bena aram nangya tongkha kok sanani hingke abon no je tiprasa leader rok o kok thaino bujina nango belai khano mane tamsanai koinenen bisingtui kubui no jat dofan hamjakma tongkha hangke kubui no mane chini jat dofano warnani hingke mutangnani hingke kaham lamau tuknani hingke jeng thansani bisingtui chini borok no kaham chanamna hingke jeng bubagrai baksa samung tangna nangnai
hingke sak ni bagay jodi jong samung tangna hingke abo to salsa chini bororok jotono kemabaynya hingke afroke sabai tongnai afroke mane je juda borok bai no mix ke ma tong sinai amtui hingkai mane amtui nong sinai tai nini পরিচয় করি খাতা নিনি আইডেন্টিটি করি খা আফ্রুকাই নং সাবো নং বিয়াংনি ননসে উল্টা ফাতার হানি বরক সিনামচিনাই যে ইন্ডিজিনিয়াস ni borok hmani abo tai award phailia inke ang tam saka tam salia saimalia inke norok budu bujikha bujiya saimalia an bukhani kok norok bai share khlaika inke tini ni haisal jongpokna kok ya chin bubagrano जों बेलायखोनो प्रेयार खायनो नांनाय बिनि बागै bo kaham kereng tongkhaise tei bo ayokolok ओंखायसे chini thinang ni bagai bo samung tangmanai tei जों jodi thansa phan baksa khlai jodi tongkha hangke datino yok sama manai je chini manthai manyani je जों गोबांमा pending chini backlog rok chini गोबांमा demand tiprasa rok ni je right tongmani abo जों jotono mannai bubagran bisingtei tai je bono chubanai ni bisingtei je intellectual borok je tam chanai ang tabuk kolomma bagai kok se phale je shikito borok ta je tam chanai high educated borok intellectual borok ta e borok bubagrani logi tongkha hangke koinene bakhani bisingtei bujilaiman bisingtei afruse kubui no yok sama manai hangke tinini kok orono ang muthak chenai kolom kha belai kono kolom tui phaika kok satotei hangke bahai nangjakha norok tomung norok ani o video chaja khangke norok tinini puila nu khangke subscribe khaidi te like comment share khaidi tong chaja yang ka dislike bo khaimano kok koroi hingke ang jahate ani lifestyle ni kok norok bo share khlaimana toikai norok hamari khaidi tei asuk no kok jotono hambai te kesa video malai fenai